Buenas gentes de Winchester, abrid los ojos. Ved cómo se hunden los ideales de Alfred en esta ciénaga de emanación humana. Los prisioneros que aquí veis viven al margen de las leyes del rey. Se revuelcan en el fango, guiados únicamente por su propia perversidad. ¡Mirad a Hubert, que con la razón nublada por la cerveza, injurió al obispo Elfer, el devoto siervo de Winchester que ya descansa en su sudario! ¡Elfer no era un hombre de Dios! ¡Arderá por sus pecados! ¡Tu mujer es una arpía, Hubert! ¿Hay aquí algún hombre que no haya bebido el rancio hidromiel de su copa? ¿Cuándo estarás satisfecho, Selwyn? ¿Cuando todo Winchester sufra tu justicia? Winchester ha dictado sentencia, Hubert. Que Dios se apiade de tu ponzoñosa alma. Ya no gozamos de libertad de Winchester. Nadie está a salvo de su boca. Los edictos del rey no pueden andar por estas calles. ¿Quién sino el pueblo de Winchester tiene derecho a decidir el destino de los... ¡Morirás por esto! ¡Winchester, proteged a vuestro siervo! Es la justicia. ¿Quién osa ejecutar al alguacil del rey? No has estado actuando en nombre del rey Alfred. Más bien eres el ejecutor de la orden. Miras a través del velo, pero no ves las cosas con claridad. Las leyes de Alfred son el sueño febril de un esclavo. Sienta en su mesa a muertos de hambre. Y dóciles devoran a los fuertes. ¿Quién mejor que los pocos que somos fuertes y dignos para juzgar a los descarriados? Para proteger a tu gente, debes enfundarte un guante de hierro. Pisoteas a los hombres libres y te ensañas con ellos, no con quien lo merece. La orden condena a todos los hombres a sufrir. Porque todos los hombres estamos lejos de la perfección. De la perfección de los antiguos. Solo eres un hombre, alguacil. Una rama caída de un árbol que agoniza. Nosotros.
adecuado sobre la pluma.